because of what the Lord has done for us. Give thanks. Among gihatag, ang magpapasalamat amahan, pagdayeg, pagdimaya sa imong pangalan. Kay ikaw ang takos ng budawat ni ini, gikan ka na mo, gikan sa among makasing-kasing. Sa dakong nga kalipay Ginoo, nagadulusab kami, tungod kay padayon kami nga nagahandom amahan sa imong kaayo, labi na sa kinabuhi ni Brother Nili, na nakaabot na po siya laing katuligan amahan sa iya Ginoo nga kinabuhi. Ubang sa imong Ginoong kumpletong pagbantay kaniya, matag adlaw, matag gabi, padayon ka nga nagasustain kaniya amahan. Ginoo Lord sa kalig-ong pisikal, bisa pa man sa spiritual na kalig-ong. Sa prayer na mo karon Ginoo, napadayon ka nga magkaupan kaniya. Magabindisyon kanunay kaniya, bisan asa man siya Ginoo, siya malakaw, siya Ginoo buhaton, kasayod kami sa imong pulong nga nagaingon, ikaw magahanay sa mataglakang sa imong mga katawan, nga imong gipakamatarong sa kanto Ginoo. O sa tabuni siya kanunay, sa imong gahom, sa imong presensya, prayer na mo Ginoo nga daghang pang mga celebration sa mapagpasalamat na imong Ginoong ihatag nato kaniya. Uban ka namo, uban sa tibok pamilya, padayon ka nga mag-bless ni amahan, tungod kay sa mabutang nga imong gihimo, alang ka namo, nga mga maayong mabutang, amo kayong ikabalik kanimo, tanang kadungganan kung pasalamat sa iyo. Bosa, salamat o Diyos, karon Ginoo nga kagabion, dili man kumpleto ang magkabataan, wala si Jaja man. Wala sa Ginoo nga mister, ani ang mga kanakaan, dindin, tundunuban sa ilang mga kapikas, mga kanakaan Ginoo. Kami, ingon nga mga isuon, sa pagtuo, sa pagpangalagad, Ginoo magabalik sa mapagpasalamat kaniyo. Doon kay imo man ang kadungganan, paghimaya sa iyong pangalan. Salamat sa pagkaon, at kini among prayer, na magkahatag kusog kalig-on sa among malawas, aron Ginoo nga padayon kami, na magadoon, mga lagad nga kanimo mahal. Tanang kadungganan among ginabalik sa iyong pangalan, sa pangalan ni Jesus. Amen. Happy birthday to you. Okay ka na lang. Hindi na naman ganun. Silent na silent. Hindi na nag-alin. Oo, tama. Di na nag-ganon. Sige na, sige na. Happy birthday. Malapit to yan. Tuyan kay Nathan. Malapit ka pinaman. Dito.